Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ito ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo
asin riparong balansyado pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo digdisa na sa Bicol Net TV kasuro kag Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kaibahan si Manny Moxeya Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Sabi ni Primong Dick na regalado, si Simon yan nagtaram sa imong gwapo ka. Gwapo-gwapo sa imo. Hindi man ako gwapo. Nailing mo na yan. Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Si Nami sa watching from Saudi. Hello databi sa mga taga-Pilar. Morning Mercedes Regalado, Primong Dek, kay Junjun Talanga, Ma'am Jessie, Mate Mina, kay Madam Maylin, kay Ma'am Lut, good morning. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Webes. Thursday na. Petsa Gis kita kang bulan na Abril taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod, sarong oras may kabanga kita. Ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari. Mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po ni Digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kompleanyo ngunyan, April 10. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil hanggang dito paglingawan ang sa kuyang perming tugon ha, iringatan tatabi ang sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay.
sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaaram kaya. Pakusugon tatabi, Director Edwin Peraltan sa tuyang pagtubod sa satuyang kagurangnan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuyang ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasala. Tao lang po kami, Lord. Marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong forever na servidor, asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa ngaran niya ni GM Maestro Nila Tuon, kasabay dyan si SM Sir Tony Kiliste. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal po ang ma-stress sa mga panahon pong ini. TV. Good morning, tabi, mate Giselle Marie. Ayaon sa mga classmate ko. Ano do ko maestorya naman na kan mga agi-agi ko kang nagkaklase ako. Ay na ngaya pag-istorya ta, ano ka baga ngaya, repeater ka. Tamang-tama ko tabaga ngunyan tabi may telling graduation baga ngunyan, tapos recognition. Ako kay to permi de ako kay to perming award. Ata man ta magpaparaingo ako magkaigwa ki honor. Na pwede man siya na magpasar 75 okay na ya. Ayaw. Mapagalon mo pambuhay mo na magpaparanorono 20 ka 80 ka na pwede man siya na 75 pasado na. Ako mapagpaparapagalon man sa diri mo kaya okay na sa kuya 75 okay na ya. Ibali dahing award. Ibali dahing honor. At kung may honor ka sige mo pang practice utos o dahing honor sige ng buradol. No. Iyo baga. Bago ngayon tabi, mate Giselle, so may mga honor to sige ang practice. So dahing honor to nagbuburadol na. Saing ka pa. Kasi na sa dahing honor. Pag may honor ka baka kay puhan ko pa magbakal na bagong bado, tamasakat kasi stage. So dahing honor, to sige ng buradol tabi, Ma'am Edna Barquilla. Tapos sige ng pamayawa. Bako ngayon tabi, Chairman. Ini si Chairman, saro man ini. Kan nag-eskwela ka, Chairman. Igwa ka man lamang kay honor na nagwa. Tawa ko pa eskwelahon ngunyan. So pag-schooling ko nga ni, tama na ini. Ang kaipuhan lang, may pasar mo. 75, okay na yan. Tatapap kapagalon mo pang isip mo.
Sigurado ka naman sana. Oy, congratulations po duman sa mga graduar. Tapos may mga honor. Ano nga po ka may mga honor? Honorable. No. Bata na ngayang pait mo naman Bako sa pag-ano ha, congratulations po naman. Dahil hindi ako pag-arogon. Ara mo, pag inarog nindo ako, day, baka day ka mo mananggad makapasarta. Ang mga gibo ko, pang professional man na yan. Day ka mo nanggad magpapararog-arog sa kuya, tamabag sa kamo. Sa mga aki na nagdadangog sa ko. Dahil nindo tabi ako pag-arogon, mag-aradal ka mong mara. Ang nagkakagibo sa nakan, professional. No. Di pag naka 75 ka na ngayon, ano pa man? Maugma ka na dyan. Pero kunyan baga, chairman, ang mga teacher ngunyan, gari abo naman ninda magtaw ki 75. Dapat talangkaw na kasi nagre-reflect iyan sa mga teacher. Pag nagtao ka ki ibabang grado sa imong mga estudyante, ibig sabihon, maluya kang paratokdo. Kaya ang gigibong ko niyan kan mga teacher, maski nga yan nga si Manuel patal-patalon, tawan ta ki 80. Madadamay niya kita ka. Tinawan ta ngayon ki 75, madadamay kita. Yung mga kan mo yan. Dadamay nga kita kan. Dapat nga lang ka tang grade. Pag in-evaluate nga kita, pati nga kita damay. Nata nga tayo babae ning grado ni Manuel. Ibig sabihin niya, dahil mo pigtuturuan na maray. O, ma-reflect yan sa teacher. Kaya ngunyan, tayo naman nagtatawag ki 75. Yo. Banangon niya. Papa Dan Rosales, good morning. Baka, iyo tabi Papa Dan. Iba na ngunyan. Iba ng pahit ngunyan. Kaya gari gusto ko naman mag-eskwela. No. Oy, Ma'am Lot Bueson. Sabi sa kuya kan teacher ko. Sige na ngayon, eskwela na giraray. Balikan mo ngayon ako. Ini man na teacher ko man ini pilyama. Hanggang baga ngayon ngunya no, hindi ako ngago. Ano? No. Mate Giselle. Sabi kang teacher ko, ngayon oy, tayo baga ngayon ako nagago. Gusto mo ngayon ay mag-eskwela ka girara. No. Ano, madam? Pakaray baya, madam. Ma-disquido kita dyan tabi, Madam Edna Barquilla Saba. Ma-disquido kita. No. Sabi ni Chairman, may nabubuabaga ngaya kang sobrang talino. Maray sa nadaang patal-patal. Sabi ni Chairman, maray sa nangayang patal-patal. Patal-patal sa nangaya ko. Okay na yan. Nabubuha pala na matali. Adi. Oy, Ma'am SP Banyas, good morning. Dapat good vibes na permi kita. Grabe ang problema. Grabe na ang baralbalan kan mga politiko. Yo. Relax na kita. Langinit na. Ma'am Lynn Sidro Karinan, magandang umaga po. Ang sabi mga tugang kang P-Box, dahil pigahali po ang posibilidad na magka-phreatic eruption ang bulkang mayon. Kaya tama ito na sa maabot na, di ba may ngunya na Semana Santa? Dati may mga nagtuturukad baga dyan, may mga nagpapasiriring dyan sa mayon na rest house, dyan nag-overnight. Ang ngunyan, bawal tabi. Bawal tabi. So, lakbay mayon ba ang tawag dyan? Pag Holy Week.
Bawal ngunyan, dahil pwede dyan mag-overnight. Ayaw. Dyan sa Mayon Rest House. May Station of the Cross baga dyan. So, procession, garidig di sana sa baba. Pero sa mga turista na may mga bihikulo, pwedeng magsakat dyan. Tigtutugutan yan kang LGU Tabaco. Mga turista, basta may lunadan ka mo. Mas maray na so pa siguro. Day taman baga na didetect kung no rin mapusngak ang bulkan. Yo. Sige, ringat. Grabe. So, kasudma, nag-interview pa sana ako kay Sir Gil Mulato. Pagkahapon, may aksidente na naman dyan sa San Lorenzo. Aram nindo kung ano so initial na investigasyon. Hali sa outing. So, driver kang single na motor. Kinaonsulin niya kang nakakutsi. Bigla ba? Nagbanggaan baga? Sus Maria Joseph. Sinabing hali sa outing, Ma'am Edna Barquilla. Alam na dis. Kaya tabi kung kamo ma-drive. Dahil natabi kamo nandamay pag kamo kiarog keto. So, kutsi, pigiling tama na sa tama sulin niya, kaya lang siya so sinalpok. Tigi iwasan pa man baga ko tanay ling baga dyan sa CCTV yaon dyan sa mga Facebook ngunyan linganan nindo. Iringat po. Grabe ang mga surunod-sunod naman na aksidente dyan sa may tiwi iuman. Iwa man aksidente kasudma. Inapahit ni. So, saro pong barangay captain dyan sa Daraga, Albay. Pinaoranan susayang harong nin bala. Lugon mo yan. Wana po ki mga insidente nga arog kayo ni. So, harong ni kapitan. Pinaoranan nin bala dyan sa Daraga. Ang Philippine Coast Guard District Vehicle ma-deploy databi kikaragdagan ng mga personahe sa mga pantalan kang Bicol ngunya na Semana Santa. Siguradong mauruli tabi. Ma'am Lynn Brosola Bueno, so sa tuyang mga kababayan, mabakasyon ta Holy Week. Sigurado dakol naman kini ang pasahero. Madagsa naman sa mga pantalan. Lalong-lalo na sumapasiriring dyan sa probinsya kang Catanduanes. Maagi bagayan dyan sa Tabaco. Oy, may pagiramdam tabi ang mga concern duman sa mga pet owners. Mga mayahilig po mag-ataman nin mga hayop. Ngunya natag init. Dahil nindo pagpabayaan sa mga alaga nindo na ilaag duman sa mga maiinit na lugar. Karmi pagpainumunda. Yo, taminsan gariman ang tao. Pag nalagmon duman sa mainit, pwede yan ma-heat stroke, pwede yan matigba. Yo, painumon man tabi kitubi. May mga mahilig baga kitang mag-ataman ki mga hayop. Padi si Manayid na dakulining hayop na taman. Ma'am Gina Malaginyo Cavite, good morning. May naramdaman naman lamang akong istorya kan mga hayop na yan. Yo, Ma'am Lot Bueson, may sorbi kayo ito. May nagsusorbi bagaso. Nagsusorbi baga dyan sa arong-harong. Napodso sa arong misis. Nga misis, may ataman kaya nga digding hayop. Sabi kang misis tayo uraga. Tinuro, so sayang agom. So agom niya ho to duman nakahigda pa sa salog. Sa sendang arong. Ay ataman kaya nga digding misis na mga hayop. Tinuro sa agom niya, yan baga ngayang hayop na nagiri na ngaya sa kalsun tabuyong No. Ang
itinurong hayop sa agom niya. Baga ngayaw, nag-iri na lamang sa kalson. Loyong. Napangyari ni Tabi Sir Willie Nabura. Good morning, Papa Dan Rosales sa mga taga San Vicente. Good morning. Kumusta Tabi Sir Will si Mother? Sir Will. Ala ako kang sarong banggi kay Sir Alwin. Kumusta si Mother? Ay, nako. Sige, yan Tabi, mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga reriparohon. Ganyan pong Webes, Webes na. Agis na kang Abril taon 2025. Alas 7:31 na. Init po kita hata. Ay, ingat po kita ta. Grabe ang init. Kasudma, hali ako sa pagprograma ko sa 10 to 11. Pag duman ko sa kaulay ko na alas 12. Dahil nakalingaw ako Sir Willie na sutig tao sa kuyan tubig. Malipot pa lang. Bigla ko man na ininom. Lingan at malaniton ngunya ng halunan ko. Nakalingaw ako. Dahil man baga ko naginom kimalipo. Sensitibo kaya ng halunan ko. Ipot na inom ko. Makunako ako naman sa hanap ko. Alas 7:31 na mga tugang, mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Ay, salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap Tabi, kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory, ha? Safe na safe po kamo dyan. Dyan iyan sa Along National Road, dyan sa Rawis, Legazpi City. Salamat, Madam Aileen. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man ang programang ni daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse kang syudad din Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Pako sa waiting. Yo. Sige. Yan po mga tugang ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:33 na. Katuyang Philippine Standard Time. Mabalik po ang programa. Lipas lang po kang mga ini, mga taga Malinaw, danguganin din eh. Sa maabot ng Mayo 12, may paglingwan para alkalde ng Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Mitig sa kahibusan, sa itong napatunayan. Sa Malinaw, si Peña Capus, ang turahan, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arang ang sincero siya. Namamate ang pagka-alkalde niya. Si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina sa lider. Dyan po sa Malinaw, numero 1 sa balota, Mayor Shi Capos Bilo. Numero 2 man sa balota, ang ama kang solar street lights. So dyan po sa Banwaan kang Malinaw, Cons Bani Alcala.
numero 2 sa balota. Sa maamot na pirlian, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na maservis sa lambang malinaw nun. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi bani, bani, bani Padaba misi bani, bani, bani Taig mong paninindugan Sa kung maaasahan Daing iba Si Bani Alcala Makatawong makamasa Sa kung maaasahan Numero 2 tabi sa balota, Bani Alcala. Dakol pa kini ang magiginibod dyan sa Sangguniang Bayan. Dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Pagtabang sa Banwaan sa tong madudulokan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda ng Bayan, numero 1 man sa balota sa siyudad kang Tabaco para Vice Alcalde. Ang orgulyong congressman Lalo kan mga Bicolano Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan, kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Para po sa bagong Premier Distrito kang Albay, number 1 sa balota, Congressman Attorney Jill Bungalon. Probado na sa serbisyo, dakul nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Siyang namatean Dinaramong karahay Kaito hastang ngunya Kung Joey idol ko yan Di matatawadan Dakol nang napatunayan Kadagusan pagtabang Kung Joey idol ko yan Ang liwat na pagbabalik po kang champion pag-abot po sa disaster preparedness, zero casualty sa probinsya kang Albay, Governor Joey Sarti Salceda. Number 2 po yan sa balota. G-I-O, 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 G-I-O. Ibitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong munggaw sa Kapitolyo, ibukta. Iyong munggaw, Gio ang lugar, Gio ang lugar, Gio ang lugar. Numero 2 tabi sa balota para board member kang probinsya ni Albay dyan sa 1st District, Gio Ong Bungaw, number 2 sa balota. Para sa Banwaan kang Tabaco, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan,
Si Munil Kalyos ay dulon mian, tamahiguson, asin matinabang. Si Munil Kalyos, madali mo pang dulukan. Yan si Coach Munil Kalyos, yan si Coach Munil Kalyos, yan si Coach Munil Kalyos. Ang tao makajos, asin mahigos. Yan si Coach Munil Kalyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Kalyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba mi ikaw, Coach Munil Kalyos, astig. Numero 24 tabi sa balota para City Councilor kang Syudad nin Tabaco, Coach Munil Kalyos. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita digdi Jan Kompetente. Balik na po kita Sir Ronquillo Edward sa satuya pong programa. Oras niya to 41 minutos, lipas po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Karing man, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Renier Burse kang Syudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sige, mga tugang ako mapogirarihan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita ni Nuebes, ano? Gis na kita kang Abril taon 2025. Sando kita alas 8:30. Kay Bonksmon, good morning! Tagay na! Habang yaw mainit ang panahon, po nantana, doro derecho na kita! Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta alas 7:43 na tulos ang sa tuyang oras. Makatkaton sabi ka ngaki. Makatkaton niyang oras. Gari kita super ming pigbabakay. So ano ito? Sige. Alat. Sige. Ano ini? Yan na, kopya na. Sige. Di, mga tugang, ngunyan baga, anong pulutan? Ay, paingurag na pulutan, digdi. Medyo nagbawas-bawas kita ki pulutan na dahil kita nagpaparakaw nyo niya o ki karnita. Delikado. Mas dumansa na kita sa mga sira-sira, okay na yan. Tapos, pato, bako, sambot na manok, ayos na yan. Pulutan, pato, sambot na manok, okay na yan. Bako na sa mga lechon, dahi kakaya, adiskwido ka dyan. So, mga may panata tabi na nagtutukad baga dyan sa mayon, manayid na, ngunyan day pa po pigtutugutan kang local government unit kang Tabaco na sunaging kagawian baga na pagwebisan to baga Station of the Cross baga dyan sa taas kang bulkan mayon. So nagrelakaw baga yan. Tapos pag-abot duman sa taas sa may mayon rest house, so iba nag-overnight. Ngunyan
kasud na-interview ta si Sir Jill Namulato, ang pamayo po kang City Disaster Risk Reduction and Management Office, na wara tabi mo na ki alay lakad nga pod kan tabi chairman, alay lakad nga pod kayan, o alay lakwatsa. So day mo na databi ki alay lakad pasiring po dyan sa taas kang Bulkan Mayon. Ang sabi kang P-Box mga tugang na day po pigahali kang P-Box na ang posibilidad na magkaigwa databi nin phreatic eruption ng Bulkan Mayon. Aday man bagayan na didetect. Sis Mati Maranyo, good morning tabi sa imo. Kumusta? Kumusta ka ni Mate Mina? Yaon man di ginagiling si Mate na Giselle. Kumusta ka? Pagaling katulos, tanganing pagbalik mo digdi, tamang-tama, pagbalik mo digdi sa Pilipinas kung mahal, madaman kita ki classmate na Mina. May bago siyang, o kaya may dagdag attraction si Mate Mina. Itong sa iyang I Miss Bar and Restaurant, dyan sa Sagpun, Old Albay. Pasyaran ta si Mate Mina, si classmate na Mina, dyan sa I Miss Bar and Restaurant. Pag maging okay ka na, may bago kitang dudumanan. Sige. Pagaling katulos. Sabi ni chairman, masumba naman da ka mo. Sir Cassie William, good morning tabi. Okay, sige. Balikan ta. Tang sabi mga tugang na maray na supa siguro, day man baga tabi na didetect, Sir William, kung noarin mapusngak ang bulkan, paano kung halimbawa rayaon ka mo dyan sa taas, biglang pumuskak sa bulkan. Maray kon may mga pakpak ka mo. May mga pakpak ka mo, makalayog ka mo pasiring sa baba. Kung daiman, delikado. Kaya alay lakad, garidig di sa nagigibuhon sa baba, harog kan nakaaging taon, garipon na yan dyan sa San Vicente. Pasiring dyan sa may parting barangay, barangay Buwang. Dyan sa nasa along National Road. So, alay lakad. May alay lakad pa rin, pero bako na pasiring duman sa patukad sa Bulkan Mayon. Pagbabawal da mo na sabi ni Sir Jel. Pero nalimbawa, may mauli, mga turista, local tourist, mag-international man, pigtutugutan, basta may lunadan. Halimbawa, si Sir Cassie William, mauli digdi sa Bicol, gusto niya magpapapropresko dyan sa Mayon Rest House, o pwede siya. Kundi, dapat may lunadan siya. At kung halimbawa, biglang mag-alboroto ang Bulkan Mayon tabi, Sir Eman Braga, di may malunadan siya pababa. Maka-exitulo siya. Ako kung may mga pakpak sa nakita, madali yun sa nakuta. Minsan nangangarap din ako tabi Sis Mati Maranyo, kung gari gusto ko naman tabi Sir Eman Braga na magkapakpak. Paano daw yan, adi? Ma'am Edna Bordonada, paano daw kita kung halimbawa magkapakpak kita, tanganing kung sa inta gusto magduman, madali sana. Sir Eman, kung halimbawa ngay gusto mo ngay magpasiring dyan sa Amerika, kung may pakpak ka, madali unsa na. Palakpak man bagan Sis Matin, pahit mo, pakpak. Kung may pakpak ka man agad, kung gusto mo ngay magduman sa
Pod kini kung saan mo gusto, madalion sa naday pan traffic. Kung may pakpak, kaya lang ang problema mo naman consismanti kung halimbawa ma-attend ka ki mga pagtiripon, party-party, saan mo itatago ang pakpak mo? Paano ang pagsulog mo ka ang kibado? Kung may pakpaka, o di, pagyaon ka dyan sa sentro, paglakaw-lakaw mo, paano yan? Saan may tatago ang pakpak mo? May problema kita. Ay, napahit kaya yan. Ari lamang, kung turutang ka sa pakpak mo, pwede yan. Dahil man, matubo nga niyan dyan. Ngunyan baga mahal so kamahal ngunyan tabi chairman baga kang kapod kini kamahal kang karne kaya ang pigigibo ngunyan kan mga magurang permina sa nangayang nababakal so manok baga nagrereklamo na sa mga aki ano na ngaya inima permina sa nangaya kitang ansira tangaya manok kangaya mga nusaro ngaya kay ni matubuan na kami kipakpak. Sabi ni Chairman, oy, Sir Cassie William, dahil man ako makadyan sa Mount Mayon, maray pa ngayon sa Paraputo, duman ka sa Bulaga. Naman ka sana sa Bulangan. Umanang gada di. Sabi ni Chairman, dahil ka man nga pwedeng magkapakpak. Dahil ka man nga makalayog, magabaton ka. Napahit ay ni Tabi. Ulukon ka naman dyan manayid na. Kang pahit mo. Adi. Yukon mo. Dahil da ako pwede magkapagpag manayid na. Magabaton da ako. Dahil ka man nga madadara kang pagpag mo pag maglayog. Napahit ang Chairman. Pag ako Chairman nagkapakpak, nakalayog ako. Dahil kay iba. Ala ka. Pag ako talaga nakalayog, deta ka lamang ipagiba. Magbabasol ka. Pwede ka baga ko magiba sa kuya, magkabit ka sana sa bitis ko. Pangyari. Ay, Ma'am Marites Perez, good morning. Lang kaya nang ngururon tabako na mga para seryoso kita. Pag nagururon kaya kita kan mga politiko nga. Ay, yung iyo naman sana ngururon. So, ratak digdi, ratak duman. Kapag nanggarana iyan, nakatapos ng eleksyon, dahil ka man kan midbid. No. Bayay, sinda. Magpaparakidit ka dyan sa mga politiko ng barayay, sinda dyan. Sa sayad mo ngaya itago ang pakpak, dahil ang pakpak baga, ang mga bayong bagangani, nakakabit talaga dyan sa inda. Ang problema mo kan, kung halimbawa matinder ka ngaya ki party-party, saan mo yan itatago? Mahiling sa pakpak mo. Mahiling sa pakpak mo. So iba ngaya paano kirediton? Dapat mag-urulok-ulok sana. Pag kidit ka, makakagibo ka ki, hindi ka nais-nais. Pag kidit ka, lalo na sa social media, may nag ano dyan, siyempre ikaw mainit man ng alimantak mo o di ma-comment ka man. Ang problema mo kung sa comment mo
napasala ka, hambugon ka sa primero, pag naisihan mong medyo may problema sa comment mo, ungal ka. Nailing mo na yan. Kaya tabi ha. Yan, sabi ko sa Indo, dahil ka mo magparo pakisurusaw-saw dyan sa social media ta. Baka pag-abot ki panahon, pagbabasulan Indo yan. Dakol dyan paano kaya, malay mo, sa iba dyan, fake account. Piglulugoy ka sana. Ngunyan nakasabay ka, bako narimati ka. Magbabasol ka tabi kaya. Dai ka na ngani makalayog pag nag-attend ka ki birthday maaga. Ini si chairman ika ngani ngaya pag nagki-birthday dai ka naman niya makalayo tanaagan ka baga. Mag-iresip-isip tabi lalo na kamong mga kabataan. Mararaot sa ng puturo nindo kang day ka mo nag-iisip. So rason baga sa chairman, aram niya mandang sala o aram mo na sala ginawa mo pa. Yan. Think before you click. At idatidon mo muna bago mo i-share, bago ka mag-comment. Nganing day ka maiswido. Aram mo pala na sala, ginawa mo pa. Aram ko man nga ito sir na sala. O yan anong problema ka ito? Aram mo na sala, ginibo mo pa. Sorry na ngayon, sorry na. Pangyari. Masira mo na. Kung naging estudyante ko ni chairman, indasa na. Baka mag-usip ni kapading Jusil Tulusa. Magugulpi ko ini. Kung naging estudyante ko ini, Diyos ko na sana. Salamat ka. Hain si Mami Alice. Sabi, ako da ang ako da ito sa chairman. Ika pala nito chairman. Nasa lalagod si chairman. Ayan sabi ni former Mayor Alice Morales, ika da ika kaya sige mo man pasad-pasad. Ikalagod so nasa laan ni former Mayor Alice Morales, si chairman niya ito. Ata nakonsiluhan pa ako sa saro pang paliwanag tabi chairman. Parehas man sa nangayang pigdadaratang kandidato. Alat ka. Aram mo kung siya ang pigdadarakong kandidato. Pag post mo ka ito, pag comment mo, dahil mo tig-isip iyan. Ngunyan kung ano-ano na ang naisip mo. Dahil sa nanoy, halaton mo, sigurado, malalawusan ka sa kuya. Ang presyo ngunyan tabi kang karne, base po yan sa Department of Agriculture Bicol. Digdi sa Albay, ang kilo kang buhay na orig, 200 Gs. Bata baga pag-arog kining Mayo, piriestahan na. Deta ka ngayon imbitaran sa pista sa Labnig. Lalo na ngayon deta ka imbitaran sa pista sa Santa Elena. Tapat ang pista sa Santa Elena tapos dyan sa Kumongari eleksyon. Likorban. Sain ko niyan, chairman, baga pagbulan kang Mayo, dakulan mapista dyan sa Malinaw. Paglaog kang Mayo, dakulang pistahan pag Mayo. Mala kung mag-istokwa ka or maglayas-layas ka,
ang bilog na bulan kang Mayo tabi manayid na, kung ara mo ang mga piyestahan, survive ka. Dahil kang problema sa kakanan. Oroal daw may piyestahan. Pag bulan kang Mayo. Jaro, ang mainot. Sige daw, tawid daw ko kilistahan. Kan mga may pistahan, tanganing maigiya taso, pwedeng maglayas-layas dyan, pwede ka mo maglayas-layas. Buhay ka mo. Di ka mo magugutom, taural daw may pistahan. Pagbulan tabi kang Mayo. Cha Reyes, good morning. Baygiya lamang kita ha. Siyempre, pag piyesta, dahil nahalian na nangungutang baga kitang biyo. Nangungutang kitang biyo para may maihanda sa nakita sa mga pistahan. Bako? Iyon ang kultura ta. Maski day kitang daing-daing na kita, mangungutang kita ta. Madigding ngayon sa mga paryentista, makasupog na day kitang handa. Ang presyo ngunyan kang karne na buhay, di gisalbay, 210 sundo 220 ang live weight. Ang presyo po yan kang buhay na orig, kung mabakal ka mo. Pag karnina, 360 to 380. Borbara to gari dyan sa Tiwi, tapos dyan sa May Malinaw. Siguro 360 dyan. Pero pag nagpasiring ka sa tabako, sa ipapang lugar, ay abot na mapo 400 na. Posible magabutin ng 400. Pudkeni, dakol ang demand pag-abot kang bulan na Mayo. Yun ang ano yung sabi ko na kadakol po an may mga piyestahan pag bulan kang Mayo. Sabayan pa yan kang eleksyon. Di pigasahan ninda palanso paipit. Good morning, pabati na tabi naman ang apo kong si Aisha Reyes. Happy 8th birthday. Sige, salamat. Birthday. Birthday kang makuapo niya. Okay, happy birthday na sana. Di sana ngaya ang piyesta pa lang sa labnig tabi pa lang chairman. Tapos ng eleksyon. Si chairman. Sigurado may handa ini makakagulpi ni kipaipit. Back to back. Back to back. Ano ini? Good morning po, Idol. Don't mention my name. Ay, nangyari. Nata ito. Piyesta sa Labnig. 14-15 adi. San Isidro Labrador. Tama. Tapos ng eleksyon kaya. Jesus. Gari dakol kay ni ang handa ni chairman. Siyempre, sa mga paipit, makakatipon ni nita, back to back. And, ang sabi mga tugang sa pag-aadal, na ayon sa pag-aadal digdi, may pag-aadal digdi akong nadangog may pag-aadal databi mga tugang na ay na ito duwa sa kada tulo na mga Pilipino na survey ni kang Okta Research na nagtutubod ang duwa sa kada tulo na mga Pinoy na magiging talamak ang vote buying ngunya na midterm election 2025. Yugon mo yan. Tangon yan pa sa nangani. Nagkukurintahan na chairman. Back to back. Ano nga yan? Banda? May ka back to back? No. Back to back nga yan.
Pag ako masala naman ni si chairman, maray man na masalaan ka. Igi mo kayang pugawak. Arog ka ini. Duwada sa kada tulo, ibig sabihin, nagtutubod ang mga Pilipino. Sermon, good morning ta. Si sermon, hain ka na tabi sermon. Deta ka na daw nahiling sermon. Minsan pag nahiling ko ni sermon, gari, gusto ko ining idolon man si sermon. Sermon, paglaki ko, gusto ko maging tulad mo. Siring man kay Coach Munil Calyos, numero 24 sa Baluta. Diyan iyan sa siyudad Cantabaco. Paglaki ko, gusto ko maging tulad mo. Ni tabi Coach Munil, tapag bulan kang Mayo, dako lang pristahan, ang pigulayan may ni chairman. Pista sa sainda, tapos na ang eleksyon. Dibig sabihin, tatapos na ang eleksyon, dakol ang paipit na makukuha ka ini ni chairman, tabak-tubak ini. Iyo. Huni na. Sabi sa survey kang Okta Research, mga tugang sermon, na duwada sa kada tulong Pilipino ang nagtutubod na magiging talamak magiging talamak na ang vote buying. Ngunyan pa siya na nga ni. So, iba, nag-iisip-isip na. Garing nga duman sa ibong 3,000. Sa ibong nga 5,000. Darakulaon niya akong mga tig-estimate na nindo. Tig-estimate na tabi ko Munil Calyos. Maray nga niya ako, tada ako nagkandidato, tada man akong pirak. Ining pigurulayan ini, 3,000, sundo 5,000 kada butante. Sa taas pa sa nangaya yan. Ano yan kung sa taas? Ay, suwali gayan sa probinsya. Pasiring sa congressman. Sabi ko, ano? Pigkwirintana tabi. Coach Munil. Tigkwirintana. Dahil kasabay sukwintada kang mga municipal councilor, city councilor. Dahil na ito irintindi. Taan pigbabantayan ngunyan, ang pig-urulayan ngunyan, digdi po sa probinsya. So sa taas, sabi sa Katanduanes, ay inay, kadamo ngayang imo. Diyo. Sa 2nd District, posible dang umabot nin 10,000 pesos tabi, Ma'am Esther. Kada butante. Matindi ano? Matindi ang pahit ngunyan na eleksyon na 2025. Ngunyan, na. Ngan sa to yung mga otoridad, talagang nagpapagiromdom na ining manungod sa mga vote buying na ini. May pig-interview da tabi, Ma'am Esther Climaco sa Good Morning tabi sa imo. Baka lamang makapashare ka sa nagpaani ka nagari. Baka makatana man lamang ako kang bugas mo. Sa mga kandidato, dahil man ako natawan kang bugas. Dahil man sa kuya kinagtataw tabi, Ma'am Esther, ibubulgar ngayon kita kanimo. Iyo, maski paipit, di ako nakakakua. Iyo, di ako nakakakua, tabi, Ma'am Esther, data daw iyan. O baka, nakalistaman ko ta na ako, kaya lang dahil masako pigtaw kan leader. Pun ka nagbubuto-buto ako tabi, Ma'am Esther, dahil lamang ako nagaw-gawan ngayon na paipit, dahil. Kaya ako, pigko ko akang leader, so sa kuya. Siyempre, taha man baya yan.
Pero kung si Ma'am Mister maguli sa Bicol, dyan sa Tiwe, baka nagpaani ka na Ma'am Mister, patana daw ako kang bago mong ani dyan na bagas. Ta, lanoton ko lamang. Ang bagong ani bagang bagas, ang bagong ani na paroy, tapos binalad mo, binagas mo, masiramon iya na piglalanot. Aram nindo ang linanot. So, new generation ngunyan, day aram ang linanot. Ang aram ninda ngunyan tabi Ma'am Mister lugaw. Takita tabi Ma'am Mister na abuta pa ang linanot, malanot lamang ako. Tapos lagan ko ki kamuti. So linanot. Iyo. Lagan kong kamuti. Kaya ito baga, grabe so pagtios kay ito, Coach Monel. Ang bagas ka ito, sarong litsina sa nangainin, oy. Paano tayo ni papagkanigoon na dakol kita sa pamilya? Halimbawa, mga anom ka mo sa loob kang pamilya. Ang diskarte ka ito kan mga magurang ta, sarong litsi, bagas, sasabawan ang kipalabaw, tapos mako ay ang kikamuti. Ilagan itong kamuti na sarong litsing bagas. Iyon ang luwas kan linanot, may baraning kamuti. O yun yan. Dahil pa kayo ki mga ora asukar. Tapag may asukar ka na kayo, sa imong linanot, murumayaman ka na kaan. Ang pansahog sa nakayan, asin. Kung may asukar ka, murumayaman ka na kaan kayo. Masiramon ang bagong ani, tapos lanoton mo. Dahil man ako talaga natatawan kay kang kandidato. So, iyan, sa second district databi, Ma'am Mister, posibleng mag-arabutan sa 10,000. Pwede ngayon susaibong 5,000, susaibong 10,000. Sa bagas pa sa nangani, binanata na. Susaibong nagtao ki 10 kilos na bagas. Banatan man kung sa ibong 20 kilos ang itinaumanggang sa ibong na lado, yugon mo. Si Ramsa na ngayakan linanot, sabi ni Ma'am Lourdes, iyo, o nanindo day ako kan nagkakakan. Ngunyan, ang apod kayan ngunyan kan mga bagong henerasyon, lugaw na yan. Pero matandaan nindo ang linanot, so asin sa nabaga. Yan ang mauragon. Kaya lang ngunyan baga, nagbabalik na kita duman sa basic. So, mga mayaman nga ni ngunyan, dahil na baga nagmamaloto, no rice nga kami. Ang pagkakaon ninda ngunyan, kamuti na. Kaya so pagkaon kang inot na panahon kang pobre, ang nagkakaon ngunyan, so mga mayaman na. So pagkaon kan mga mayaman kang inot, gusto naman ngunyan kakanon kan mga pobre. Hiling nga ngayanin daw. Ngata mga halawigon ang buhay kan mga nagtitios. Ikumpara nga sa mga mayaman. Sa mga mayaman tabi, busbab, ang pigkakarakan kan sa mga masiram karne kung ano-ano. Napapadali ang buhay ninda. Pero sa pobre, linanot, kung ano sana dyan, sa mga native gulay, iyong ngaraluyon ang buhay. Kaya sa mga mayaman ngunyan, gaano daw nga arogon ta sa mga pobre, kamuti na magkaunod. Kaya ito, nasusupog kita pag nagkakakana kamuti tabi, boss ba? Lalo na pag nag-eskwela ka, ano man ngayon na, natangay ang balon mo kamuti, makasupogon baga na, pabalunong ka kang magurang mo sa eskwelahan, kamuti ang balon mo. Kaya ito, uulukan ka, mabubuli ka. Pero ngunyan hilinganan nindo. Ang nagkakarakan ngunyan kang kamuti, mga mayaman na. Dahil na sinabo na ninda magkakan maluto. Ang maluto ngaya, yung pala ngaya nakakapahilang. Di ba? No, kamuti na sinda, pagkaaga, prutas na iyan. Pagkodto, kamuti ang pagkabanggi. Kita ka ito.
pigkakasupog taya. Makasupogon man ang baga. Tapos pag may diyan sa lawgang classroom, pag may minapakawala nin atomic bomb, irilingong ka mga kaklase mo, ikan suspect. No. Ikan suspect. Nata, ikan suspect. Nagkakan nga ito kikamuti ka subago. Ikan suspect. Ay, inda. Kaya makasupogon bagay kito na balon mo kamuti, tapos pag may namarong dyan sa local classroom, ikang hirlingon. Ayaw. Di nakasurvive man suduwa naman na di si Renzo Iguaki honor. Onda si Mark, anak ko ang honor ni Mark Otto sa bilyara. Next level naman, congratulations po naman sa mga may mga honor tapos mag-graduar ha. Magtarapos mo na kay klase. Sir Mox, kang panahon kalingking kamote, now French fries na. Iyo ako, so aki ko nagkakaon kaya na pipritong kamote. Gustuhon nga ni Nindayan kaysa French fries. Dahil ko tigpapaano kang French fries. Kamuti, okay. Hilinga na. Okay, pagangon yan, iba ng pahit. Yan sa nan pahit yan. Uy, alas 8:16 na. Dahil bali kulang kita sa oras. Ang importante, mga radji muna kita. Importante yun na mga radji muna kita. Sarabay tabi muna kita sa orasyo impirata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa, bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Alde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Migid sa kahigusan, sa itong napatunayan. Sa malinaw, si Peña Capus, ang turahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arang sincero siya, namamatay ang pagkaalkalde niya. Oh, si Peña Capus, suportahan ta siya, marina sa liderato. Sa maabot na perlian, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na maservis sa lambang malinaw noon. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi Bani, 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 padaba misi Bani, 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 taigwang paninindugan, sa kung maaasahan, daing iba, si Bani Alcala, makatawong makamasa, sa kung maaasahan. Sa banwaan, sa kong madudulukan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Katabang ta, asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat Kong Jill sa mga tabang mo, na itinao, ika talaga Kong Jill Bongalon, sa muyang totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Suyang namatean, dinaramong karahayan, kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan, di matatawadan, dako nang napatunayan, kadag
tagusan pagtabang kung Joey Idol ko yan. G-I-O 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 Bitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsilbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong munggaw sa Kapitolyo, ibukta. Iyong munggaw, iyong munggaw. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan, si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang, si Munil Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makajos asin mahigos, yan si Coach Munil Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo, yan si Coach Munil Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo, kaya padaba mi ika. Coach Munil Calyos, astig ang talaga, kaya Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:27 na mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Karingman, ang oras niyan, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse ng siyudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Diyan yan sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa Lotto, Ma'am Mercedes Perez. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita ni Nuebes, petsa 10 kang Abril, taon 2025. Kay Ma'am Chela Kapitin, good morning. Uy, belated happy birthday. Kamusta? Alas 8:30 na. Ang pagirumdum ko tabi sa lambang saro sa Satuya. Ay, ringat-ingat po kita sa pagmamaneyo. Tasurunod-sunod po naman sa mga road cross. Sa mga aksidente po sa Tinampo, surunod-sunod naman tabi. Ralaylo isa ng padalagan. Tapos permisa na databi maginom kidakol na tubig. Arog kaya nainom ko kasud manayid na. Malipot na tubig kailanganan halunan ko may nagsasabit. Nakalingaw ako. Aram ko naman na di ako pwede magpaparainom kay malipot tilingana. Pakong malanit ang halunan ko ngunyan, may nagsasabit pa. Pangyari tayo ni. Dakol sa natabing tubig, tamainit po ang satuyang panahon. Huling nagsasayaw. Dahil na kita magpara surusaraw-saw dyan sa mga
politiko. Adi, ang pag may pamiting po dyan sa Indo, darangugon sa natabi nindo. Dangogon nindo tapos atid-atido nindo kung ano ini, tigtataram kay ni matod, tama ba o utik? Tapos, ano ining mga programa kay ni, ano ini, Maria Lizar daw, magibo daw kay ni. Hindi ko kaya ki mga plataforma di gobyerno na mga imposible yun mangyari. At dati doon tatabi, piliun taso nararapat na iyo ang ilalagtang mga leader sa tuyang mga lugar. Bala na po kamo. Paday man ako kay sabi sa indong yan ng suporta nindo. Bahala tabi kamo. Ma'am Marie Chris Capus Suarez, good morning. Ma'am Leia, good morning. Ni Ma'am Leia, taga Sengka, kontante. Sige tabi mga togang, paaram na po muna kita digdi sa programa ta alas 8:31 na. Sa pangaran ni GM Maestro nila tuon ni SM Sir Tony. Sa ngaran man po kan mga katuwang taligi sa programa, si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Salamat tono. Kay Acting Governor Hati Glendaong Bongao, City Councilor Rener Bursican Tabaco. Kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw, ABC President Cap Art Abila. Ang Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Good morning po sa mga tagalabnig Capos family, sabi ni Ma'am Marie Chris. Sige. Sabi ni Ma'am Mercedes, yun na nga na yan, day makaiwas nga day maginom ki malipo. Grabe kayang init. Yun na nga niyan, ako, aram ko bawal ako mag-inom ki malipot, kaya lang kasudma nakalingaw ako. Rimati Bagalogo. Mahala nito ng halunan ko. Sige tabi, mga tugang, paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi, ni Saga naman kita, alas 7, sundo alas 8:30. Andyan, atyan, at tabay po kamo, alas 10, sundo alas 11, may programa pa kita. Lagadi sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos. Daw mo arigato, ringat po kita, bye-bye. Tapos na ang istorya na Servisyo Asing Reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol.TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging